Nyob zoo na tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no yog kuv yuav los mus qhia txog phau Excel, yuav mus qhia txog Excel rau peb sawv daws tau kawm ua ke mus na. Xws li qhov kuv yuav qhia ntawm no ces nws yog vib thi nam xaiv cov xuj uas ngaij dais thiab tias ngaij dais tshaj plaws nyob rau Excel xwb na. Kuv tsis muaj sij hawm yuav mus thiab kuv tseem tsis tau keej keej yuav mus qhia txog tej nyuaj nyuaj ces kuv qhia tej yooj yim xwb rau qhov mas tiag tiag lawv yeej tsis siv mus txog rau cov nyuaj nyuaj li, yeej siv rau cov tham mab das yooj yim ua ke xwb. Yog li ntawd peb sib cog mus kawm Excel ua ke, txawm tias qhia tau li cas los sawv daws lam kawm mus ua ke na, vim yog hais tias tej zaum qee leej qee tus nws yuav tshaj lij tshaj lawm tab sis nws twb tsis tau muab coj los xau yom. Tab sis kuv ho xav hais tias muab qhia rau sawv daws tau kawm ua ke thiab lwm hnub yog tias yus ho tsis nco qab qhov twg no los yus thiaj li rov qab los saib tau na. Ces yog li ntawd kuv yuav mus pib rau peb sawv daws tau kawm ua ke na. Li cas los sawv daws ua siab ntev maj mam saib mus thiab. Qhov twg ho tsis nkag siab los no los sau ntawv tuaj los yog tias comment los yog tias sau ntawv hauv Facebook los yog tias hu kiag tuaj los yeej tau tib yam na. Thov txim ntau na, twb yog kuv lub com no ces nws nyuam qhuav qhib kiag ces ua hauj lwm qeeb tsawv na. Nyuam qhuav sawv ntxov los no ces nyuam qhuav qhib kiag no ces ua hauj lwm qeeb tsawv. Yog li ntawd no sawv daws ua siab ntev na. Xws li hnub no na kuv yuav coj peb los mus kawm txog kas khij laj pawg xees thiab toob thwm na. Npum thib ib thiab npum thib ob ces nws zoo tib yam xwb ces kuv yuav coj peb mus kawm txog npum thib ib, npum thib ob ntawm no na, tab sis nab thib ib xwb. Hais txog li qhov no no ces nws kuj yooj yim thiab mas, nws kuj yooj yim xwb. Yog tias leej twg tsis nkag siab ces nws nyuaj. Thaum nej nyuam qhuav pom kiag no mas tej zaum ib co yuav xav tias yooj yim, ib co yuav xav tias nyuaj, tab sis yeej nyuaj thiab yeej yooj yim thiab. Sawv daws saib mus ua ke thiaj li nkag siab hais tias nws nyuaj los nws yooj yim yom. Yog li ntawd, thaum zoo li no tag yog tej zaum ib co mas lawv twb tsis tau nkag siab mus xav npam taj las na ib co na, vim yog hais tias qhua hmub ntawm yus nws tseem tsawg na yom. Qhov no ces yus cia li mus sau kiag neeg pawg xees rau tus pawg xees ces ntawd yog tias peb phem phas xas Askiv ces nws tus 10 thiab tus lej 5 na. 3% na qhov no. 2%. Kuv tseem tshuav khum xoj phas xis lais caij, tus no tsis yog los. 2%. 3%. Yog tias thaum npam li yus sau los li no tag lawm na ces yus yuav toob kas mus xaab lub tas tas las rau na. Ces xaab npam no na, lub tas tas las na, koj cia li khij kiag li no, koj yuav aus txog txij twg ces koj khij kiag kom txog txij ntawd kiag ntawd na. Yuav aus txog txij no xwb, vim yog hais tias kuv cov qhob mus nws yuav los txog txij no xwb ces kuv aus txog txij no xwb ces kuv mus khij rau ntawm qhov bottom border ntawd no. Bottom border ntawd no ces mus rau ntawm qhov all border ntawd no. All border ces nws laib kiag lub tas tas las li no los lawm. Laib kiag lub zoo zoo nkauj li no los na. Ces zaum no thaum laib li no los ces mus rau cov lais kas seb hais tias yus cov xim qhab no nws muaj lais kas dab tsi yom thiab cov nuam pes tsawg thiab mus rau lav qhav toj noj kom tag ua ntej tso na. Ces peb mam li los mus qhaub txog hais tias yuav khij laj tuab thwm los mus rau tej niag percent no li cas na. Ces qhov no yuav nyub me ntsis ces kuv tsis tso rau peb sawv daws saib na, kuv mam li rau kuv xwb. Zaum no na ces kuv twb rau cov hauv no rau tag lawm na. Ces zaum no kuv yuav mus qhia rau, kuv yuav mus hais thiab npais ntxiv rau peb hais tias cov no peb tsim nyog yuav tso li cas rau li cas no na. Hais txog li cov lej ces tso rau nruab nrab hauv no los laib na. Thiab ua ntej thaum peb yuav qhaub, ua ntej thaum peb qhaub kiag los txog ntua rau Excel yam peb yuav xub xub thawj ua tshaj plaws ces peb yuav tsum nco ntsoov khiv rau tim lub ces tim no, rau tim lub ces uas kuv lub lub xom, lub lub xom tim no na. Khiv kiag rau tim no ces peb yuav tsum nco ntsoov khiv kiag rau tim no na. Tib khiv rau tim no ces nws tha xim tag nrho li no yom. Ces peb mus pauv los qhov ntawd no. Nco ntsoov mus pauv tus ntawv, mus pauv font ua ntej. Mus pauv tus ntawv ntawm no ces nyob ntawm seb nej nyiam dab tsi na. Seb nej nyiam mus rau font dab tsi ntawv dab tsi los laib tab sis mas lawv kam num yog tias yus sau tej no ces mus rau font Pixela OT thiab Xaxetha OT ob font no na. Ces nyob rau lawv siv thuaj pais ces yog Pixela OT lawm tam sim no lawv twb siv pes tham kas yom. Ces tag ntawd ces nej los mus pauv ntawm qhov 12 ntawd, nej los mus pauv ntawm tus niag qhab nam ntawm no na. Pauv font tag ces los mus pauv qhab nam, tag ces los mus tso rau qhov no. Nco ntsoov muab tso rau saum hauv nruab nrab no, qhov saum toj saum no tso rau hauv nruab nrab no, mas nws thiaj li yuav nyob tau raug yus siab na yom. Muab piv txwv tias yog muab tso rau qhov hauv qab kawg nkaus no ces cov ntawv no nws yuav nqis los rau puag hauv qab lawm. Ho yog tias yus muab tso rau li no ces cov ntawv nws thiaj li nyob kom ncaj ncaj kiag, ncaj ncaj kiag na, nws thiaj li tsis hais tias nyob nqis nqis puag hauv na. Ces tag li no ces nco ntsoov los mus hloov tau Excel ces hloov li no lawm xwb. Yog tias yus yuav plej ntawm ces nco ntsoov los mus muab pauv ua AC no, los mus ntawm qhov size nkag rau page layout ntawm no ces koj mam li los mus nkag rau size, ces mam li los mus tso li AC tab sis mas ua ntej thaum koj yuav tso rau AC koj yuav tsum laib pam koj daim ciab kom zoo zoo na. Ces hais txog vib thi thaum xub xub thawj nkag plaws mus rau hauv Excel ces nws yeej muaj li no xwb, txhua txhua zaus ces yus yeej tsum tau hloov li no kom tag na. Ces lub sij hawm thaum yus twb tso laib tej qhob mus rau hauv no tag no tshuav kas khiv laij lawm xwb ces tha xim rau kas khiv laij kom yus paub tias yus yuav tau khiv laij qhov twg na yom. Ces tha xim rau qhov koj tha xim ces koj muab nws maim tha xim li no tag ces koj nkag mus rau ntawm qhov home, home ntawm no ces koj nkag mus rau ntawm form color ntawm no na. Ntawm qhov no lawv hu tias form color ces koj nkag kiag mus rau hauv no xwb. Tsis yog form color na, dummy color na, thiaj li yog. Ces kuv yuav tso kiag xim no rau na, tso xim no rau. Ces kuv yuav los mus qhia txog hais tias cov no ne yom, yus yuav muab cas li cas yom, cov no ces yus cas tso kom nws nyob kiag rau puag tom lub, nyob rau sab laug na, cov no muab tso rau sab laug. Ho cov tsam muag no ces nws nyob hauv nruab nrab no los yeej tau. Khi qhov no na, muab tso rau sab laug ces khi qhov no kom nws nyob ti ti rau tom sab laug tom na. Ho cov nyiaj, hais txog hais tias nyiaj no ces yuav tsum muab tso rau xab xis txhua txhua zaus na. Nyiaj no ces nyob rau xab xis txhua txhua zaus na. Ces zaum no ces mus khiv laij lawm xwb na. Luas tuav thwv no ces koj yuav tsum tau muab cov luas no coj los khoo rau las qhav tob noj ua tsuas tshuav yom. Koj yuav ua kom tau maim cus na, koj yuav ua kom xus tias 15 phav no mas yuav tsum kom nws muaj tus maim cus. 1500 xwb, qhov no ib lub zoo mas na. 15 phav no ces koj yuav kho kom muaj tus maim cus nyob rau hauv nruab nrab hauv no na yom. Ces koj yuav kho mus vib thi twg no na, muaj ntau ntau vib thi tab sis kuv yuav qhia vib thi kom yooj yim tsis txhob hloov hloov mus los los na. Yog li tiag tiag lawm ces yog nyiaj ces nws yeej yuav tsum muaj tus maim cus nyob rau hauv nruab nrab. Nws yeej yuav tsum muaj tus maim cus nyob rau qhov no na, 15 phav no ces nws muaj tus maim cus tiag tiag mas nws yog maim cab no tab sis mas thaum yus muab tso no ces, yog tias maim cab ces thaum yus muab tso li ntawd ces nws tsis muaj lawm na. Ces Li no na. Muaj tus nyiaj ces yuav tsum rau tus me cub no no ces nws thiaj nyob no, ces thiaj li yog nyiaj, thiaj li yog 15 phav tiag tiag. Yog tias muaj tus mais cab ces 15.00 lawm xwb no na. Nws mais qhua mas lub computer ces nws mais qhua li ntawd. Ces kuv yuav qhia vib thi tso tus mais cub ntawd na. Select cov no kom tag, tha xim rau cov no kom tag, select li no kom tag kom thiaj li tsis laj laj yuav mus ua ib hoob zuj zus na. Ces mus nkag rau ntawm qhov number form, number format ntawd na. Ces nkag mus rau hauv, ces mus ntawm qhov muaj number format hauv no na, format hauv no na. Ces mus nkag rau custom, ces mus nkag rau ntawm kab thib peb ntawm no, ntawm ob tus mais xib liaj ces peb ob tus mais xib liaj no ces lub xum ntawm no. Ces muab piv txwv tias koj xav sau tias kij no rau los koj sau rau saum toj saum no los yeej tau, tab sis mas kuv npus no tsis muaj ces kuv tsis tau sau na. Txog npus muaj kuv mam sau no ces ok rau xwb. Ok rau ne, ok rau ces nws yeej muaj li no lawm. Ces saib na, cov 700 no ces nws tsis cus los rau qhov mas lam cus peb tug xwb ne, ces nws thiaj li muaj li no xwb no na. Ces zaum no ces hais txog kas khiv laij, kas khiv laij no ces yuav tsum tau muab tha xim thaum xub muab select ua ntej. Koj muab tso rau sab laug ua ntej na, txawm yog nyiaj los koj muab tso rau sab laug tom no ua ntej, vim yog hais tias koj khiv laij ces tsam ib pliag zoj nws yuav los tas rau cov sab, nws yuav los tas thiab nws yuav los ntis rau cov tom no na, cov tom qhov kuv muab tha xim tom no na, cov tom qhov kuv muab select tom no ua ntej na. Ces koj khiv laij ces koj rau tus mais thauj rau na, rau pheej phas xas kiv thiaj yooj yim na. Pheej phas xas no. Ok, rau tus mais thauj no yom, ces koj mam li muab tus no coj los mus khun rau tus no, ces cia li enter los xwb na, enter los ces nws twb tawm lawm na. Tawm kiag li no ces thwj lawm ntag. Phav tsib xwb yog, phav tsib xwb tawm. Ces thwj kiag li hauv ntawv no, thwj kiag li qhov lawv muab tawm tseg rau ntawm no na. Ces phwj kom txhob nkim koj lub sij hawm yuav mus khiv laij ib hoob zuj zus na. Yog tias koj tsis tau cwj ces koj rov qab khiv laij dua. Mais thauj tus no, ces khun rau tus no, ces enter los. Yog tias koj ntxim li koj laj laj ua ces koj cia li select kiag li no los xwb ne, ces nws twb laib lawm. Tab sis vib thi koj select ces koj yuav tsum tib taum li no rau ntawm lub tab las ntawm no, kom nws muaj lub khom no nyob rau hauv no na. Ces koj mam li muab koj lub maub coj mus tso rau tom ces kaum tus no kom ua tus mais npuaj dub dub ces koj mam khiav maub qhaab ces koj mam select los kiag los rau no xwb ces nws tau lawm. Ho hais txog khun rau percent no yom, npam li lais caij qhaj yam li peb yuav tsum tau caij qhaj percent npaum no thiab, qhaj phas xim npaum no thiab, qhaj khom xauj npaum no, qhaj faj npaum no thiab, ces tag nrho toob thwv ntshe peb yuav siv li cas no na. Ces hais txog li ntawm qhov 1% ntawd no yom, ces nco ntsoov na, muab tus no coj los mus khun na, thauj tus no, nco ntsoov sau tus mais thauj ua ntej ces khiav rau tus no, ces khun rau 1% yom, khun rau 1% na, khun rau 1% no ces enter los xwb, ces tawm los na 3758 no na. Ces select los kiag xwb thiaj tsis xav xav ves las heev. Ces qhov ntawm no los tib yam thiab, thauj, muab tus no coj los mus khun rau 3%, ces enter los xwb. Thwj lawm na. Enter los puas txog no, select los thiab, qhov no ces mais thauj thiab. Ces tus tom no, nco ntsoov muab tus luam toob thwv no coj los mus khun xwb. Ces khun rau 2% na, rau qhov qhaj khom xauj yog 2% ne. Ces enter los 7500, ces select los kiag. Qhov ntawm no yog thauj, peb thauj tus no na, khun rau 3%, khun rau 3%, rau 3%. Saum no ces Tau no na. Ces no ces mus khiv laij toob thwj thiab ces yus yuav luam toob thwj no na, qhov no tab sis mas kuv sau tsis tau tag xwb yom. Luam toob thwj, toob thwj no tab sis sau tsis thwj thiab, toob thwj no. Ok, luam toob thwj no na. Ces piv txwv tias koj yuav tej vấn đề ntawd no thaum tiag tiag ces nws yog tias npaum no, yog tias npaum no cặp xwb, yog tias npaum no จำนวน npaum no tug los yog npaum no cặp xwb, ces จำนวน npaum no tug xwb, ces yog tias ib tug 150 xwb ces nws yuav raug yog 375 000 xwb na. Tab sis mas koj tsum tau thev qhaj caij thiab, koj tsum tau thev qhaj phav xim thiab qhaj khom xooj qhaj faj xas thiab. Tag ces koj mam rov qab coj los khiv laij saib cov nyiaj, tag nrho cov nyiaj mus rau plaub, caij plaub qhov percent no thiab nrog rau koj qhov toob thwj ntawd nws yuav tag ntau npaum cas no na. Koj thauj, thauj, ces zaum no ces yuav tsum tau siv xum na thiaj li phwj qhuam kom yus siv ves las tsawg me ntsis na, yus thiaj li tsis tau mus maj mam mus khiv ib hoob zuj zus ib hoob zuj zus no na, siv cov xum no na. Ces ntawm no ces nws yog phum npuaj tham ma das xwb ces koj siv lub xum xaj na, npam li xaj no na, thauj ces xaj no ces koj khiv khauv li no ces koj select los tom no, koj select tom no los koj tsum select ib lub hoob koj yuav toob kas khiv laij xwb. Tag ntawd ces koj mam li enter kiag xwb, ces nws twb tawm lawm ne. Nws tshaj tom no, nws muab tus no coj los npuaj tus no, npuaj tus no, npuaj tus no, npuaj tus no xwb no na. Tab sis mas siv lub xum ntawd ces yus tsis laib npuaj lawm, yus cia li select, yus cia li select tom no los kiag tib npag xwb ces nws yeej cia li tawm nws, thaj xim los tib npag xwb ces nws yeej cia li tawm nws na. Ces thaum no tag li no ces yus laj laj ua, yus laj laj me ntsis laj kom nws, yus maj mam laij ib hoob zuj zus ces me ntsis laj ces yus thiaj li select nqis kiag, yus ruv nqis kiag, luaj nqis kiag xwb ces nws tawm tag nrho los rau yus lawm no na. Computer ces nws yooj yim os. Ces zaum no ces thwj lawm na. Lais kas ces nws muaj xws li no na, ho จำนวน ces muaj npaum no li, muaj xws li npaum no, ho yog las qhav tab noj ces npaum no na. Ces yog tias 250 tus, 250 phau ntawv yog ib phau 150 no ces raug nyiaj npaum no, tab sis yog tias yuav tsum tau caij qhaj, yuav tsum tau caij qhaj lwm yam yog 3000 tawm thiab, ho qhaj phav xim yog 11 000 tawm diam, qhaj khom xooj yog 7500, qhaj faj xam yog 11 250 kis no ces yuav tsum yog muab coj los luam ntag no ces raug yog 400 000 tawm diam lawm na. Ces qhov no kuj yog ib qho npam nias uas zoo thiab, hais txog Excel kuj yog ib qho npam nias uas zoo thiab. Tom ntej no kuv yuav qhia maj mam qhia maj mam qhia mus kom ntau ntau, tsuas tshuav ntau ntau na qhov ntawd no. Ces kuv nyuam qhuav kawm tag tsis ntev no xwb thiab kuv xav tias coj los phawm phej rau peb cov lub las sawv daws tau kawm thiab tsam lwm hnub kuv ho tsis nco qab ntxiv kuv tau rov qab los saib na. Tom ntej no mus ntxiv ces peb mam mus kawm txog kas khiv laij pem li. Tej zaum mas yus xav tias ua cas xib fwb yuav mus muaj sij hawm mus cas thij ua luaj ne, thiab cas yuav mus paub laij tej niag qhab nes ntawd ua luaj, tab sis laij qhab nes mas kuj muaj thiab. Ces tom ntej no kuv mam li pha peb mus laij qhab nes na, nco ntsoov tiv tas subscribe tiv tas, kuv mam li coj peb mus laij cov qhab nes npam li no na. Yog li ntawd tsaug ntau na. Npum nias npum thij no ces peb los sib ntsib li no xwb. Kuv yuav muab qhov no npas thwm tseg ua npum thij ib npum thij ob no mus na. Qhov no yog sheet ib sheet ob no ces kuv cia li tsis pauv li na, yog tias yuav pauv sheet los mas nej mam li mus khiv ob teg rau no ces nej kom nws tha tawm xim dub dub no los ces pauv xwb, tab sis kuv tsis pauv na. Kuv cia li tseg nws nyob nws ua sheet no xwb. Ces npum no ces peb kawm li no xwb na. Es yog tshuav qhov twg tsis tau ceeb thiab xav noog ntxiv lawm no los hais txog kas tev tej no los, design tej no los, design tej niag tav ka laus no los, koj tsij hu tuaj noog na. Hu tuaj noog xws li kuv tus Facebook thiab kuv tus xov tooj WhatsApp xws li qhov nej pom ntawm no. Ces kuv muab ua delete tseg rau.